O le tapu inga i le suafu manu o le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le nganga sa. Sa moai, o mai a se o tātou tāpua i le atua. I au tau vi atu i le li i. Vivi atu ia o tau au auna a le li i. Vivi atu ia i le suafa o le li i. Amene. I o tātou talo mo le nganga pa ia. Ma nava maia le nganga ola o la ufio le atua le nei lava afiafi. Au mato ia i le tau afiafi o whai ungo ngā ruenga tau lau malo e ala i le nei sapati pa ia. O mato wala au wha mole mole le atua i le mato tapua inga whai whatasi malo atunu o Samoa i le lalolangi atua. Afio maia nganga pa ia se wha pa ia ino mato loto whale nganga. Ina ia manino la mato vava ai. Ai mai se o lo mato ilo tino o ke riso e a fua i a wafionga. A mata e la wafio le nei lava sauninga. Ia i uatu mea uma i le vi inga tele o la wafio. Yesu ke riso le li le faola ua mato wole matatalo atuai. Amene ma amene. O le a tātou pese i le vi inga ua saunia. Tātou te vi iai i le atua. Oh
tātou whamo lalo I luma o le atua, e ala I le tatalo. Tātou ifo ma tatalo I le atua. E sili ese lava lo walofa le atua I le nei lava afiafi. A mātou manatu I le nama yaso, ai ao le amatanga o le savalinga lo watunuu I le nei masina a mata o le nei tausanga. E ofo lava o mātou loto le atua I le wha maoni o lo walofa. Ua malie o, ua malie pule, ua malie wha sa o le atua I lo wanga le lei ma lo wha maoni. Ua e malutia le soifua ma le ola o Samoa atoa le li. E aulia le nei afiafi o lo sapati. Le atua whaaftai I lau tausi malau whaaso mana I le soifua mo lo mātou ola. Wa fua yo na mātou maua le nei afiafi o le toe afiafi o le savalinga whale ka le sia whale kerusiano. I le nei foi masina e a fua I sapati o le masina ma le masina. Le atua whaaftai tele I lo walofa. Whaaftai lo wanga le lei e telitonu ua manuia sa moa atoa I le e ka le sia ma le e ka le sia. O lau au whai ngā luenga ngā nulue a maise o ainga umalawa I le whaasoa mana lau o fio I le soifua mono mātou ola. Le lie vi ia lau o fio I le nei fiafi. Ana le se no lau o fio I le malanga mata alo watunu I le nei tausanga. Po pe nei ua afe tu alaina I mātou. I whaalawe lave tu whafua se I le soifua mono mātou ola. O mala whale nā tura le lie. A o le nei lava afiafi le tua lo mātou tama. Ua whaasifo lo watunuu, ua whaasifo I mātou uma I le nei afiafi. E moli la palapo malo. Se I whaafo I le vi inga o le whaafetai o le whaamanu I la ufio. Awa ua sili ese lava mea ua e whaia I le soifua mo mātou wola le. E le ngata I si o mātou watunuu pele o Samoa le lie. A mata mai lava I taitai whale malo le lie. O taitai whale ka le sia lo mātou tua. Se o lava I nuu ma lalwhanga o ainga taito tasi. Ai mai se o atu nuu I whafo pe o na mātou iai le nei afiafi le lie. Samoa le lie o lo ai tau malele. O no sa ili ngā manuia I nai o mātou ainga whaamuli matapua I mai Samoa. Le nei lava afiafi le tua lo mātou tamaa. Tali tonu o mātou loto, ua manuia I mātou uma I le whaasoa la ufio I lo mātou ola. Tali tonu foi nei afiafi le lie, ua tele nganga le lie ua whaola I nei aso. Ona o lau au momoli e a fua I lau au whai ngā luenga ngā lue. I lea whale lotu ma lea whale lotu le atua e tali tonu whaaftai o mātou loto. Ona o lau tufa mai e ala iau a fionga mamana I lo mātou ola. Vi ia oe le tua lo mātou ta mai ne fiafi. Whaafetai te le lava le tua. Whaafetai au a fionga mamana le ie. Vava lua ma le mana o le anganga o la ufio. E whailo pea I lo mātou wola I le aso ma le aso. Ala e ao no mātou sava vali ai au mātou iai le neila lo langi e le tu maule. Whaafetai te le lava le tua. Whaafetai lo mātou tofi. Le atunu na te tofi ai mātou te ola ma te tupu ai. Vi ia la ua fio e whaavavau lava le atua. Whaaftai sili nei a piafi lo mātou o tua. Ono le taulanga e tasi ai awhena e tā pena mo mātou. E ala I lo mātou ali I whaolo Jesu Keriso. Le atoanga leo lo mātou iai le neila lo langi le li. E ola ma soifua ma au natu I la ua fio. Ono le tongi o la paia na ia tā pena e lau fio. E ala I loa lo pele to tasi o Yesu o I o lo mātou o li mo lo mātou whaola. Tongi o lai o mātou leanga maanga salau malawa le lie. Ia tuma watu I lau fio le mamalu. Ia tuma watu I lau fio le viinga o le whamanu o le whanitanga. Nei se o lava I le whaavavau lava. Whamangalo watu nu o Samoa le lie. A mata mai lava I taitai whale malo. O taitai tonu o nuu ma ainga taitasi. Ai mai se le atua.
tai tu tonu au e kale sia ke risiano uma. O fea lava le li ia o le nei lalolangi, o au mau mano nofo ai Samoa le atua, wha ma ngalo i mātou le li ia wha mole mole. O ni o mātou se mani o mātou wha le tonu le li ia wha mole mole, wha ma ngalo i mātou le li ia. O sa mātou o unanga o se tau tua, ua le tonu i le sila whanga la u fio. Wha ma ngalo i mātou le li ia. Ai mai se lava i le wha tino ino o mātou tiute, i le ataimi ma le ataimi, i le aso ma le aso, e a fua i lo mātou wala wina mai la u fio. Wha mole mole le li ia. A whai o mātou le wha maoni ia lava mea uma. Ma lie lo fina ngalo le tua, wha ma ngalo Samoa atua le li. A watu si o mātou atinu i le mawhana o le mawhutanga e whaua wina ma lau fio. Ina o mama ngalo a mātou anga sala i o luma. Wha manuia le atua i nei a fiafi le tapua inga whai whatasi a lo atinu. Mātou wala au le li e wha mole mole. Ia iai lo wanga le lei mau whamanianga i lunga o Samoa ato o malawa. Ai mai se lava si o mātou atinu pele o Samoa. I la tau wa vea matai tai wha le maa lo le li. Ia iai le mana o loa lofa. Ma ia whaia me uma i le tonu ma le ato atoa mai lau fio. E ala i le mana fisua soani a loa nganga pa ia le li. Alofangia ali i mawhai pule le i o nuu taitasi umalawa. Ia whaia ma le tonu le tofa ma le uta tala a wā se manui o nuu mawhio anga. Ai mai se leli i, ia iai o manuia iau i taitai o kale sia Kirisiano umalawa i Samoa. Ia whaia le ngā luenga ma le au nanga e mai se le momoli ino le whiau le tala le lei. I le moni ma le ato atoa e fina ngalo ai mo i lātou mai mātou umalawa le li i. Bala au le atua le nei e fiafi. O ai nisi o fia maua lau soswani ia whamanuia lau fio. Ia iai lo wanga le lei ma loa lofa le atua. Alofangia le malanga a mata Samoa atoa i le nei tausanga. Ia mua le ngango lau fio whamole mole. E tai i mātou i manuia o lau fio i le sāwalinga alo nuu ai maise o Samoa atoa o malawa le ia. Ia le atua wha mole mole ni fiafi, wha manuia i le nei atunu o New Zealand le ia. Ia iailo wanga le lei ma loa lafa. Ia ila atou wa vea mataitai. Ai maise ona tangata nuu lau tele. Ia iai o manuia o malawa le ia. O mātou talo le atua i ne fiafi. Taimia mātou tala i lau a fionga. Mātou whalongo i lo feta lai mai a o i mātou i le sāwalinga. Le atua feta lai mai a e mātou whalongo longo ma le manino le li. Pese a lo fina ngalo e whaawawai la mātou sāwalinga o le nei lava tau sanga mai erua. Ia whaamanuia le atua i le au unanga pe o nā fua ai le nei a fiafi. Wa vea malawa e whailoa i lo tala li lei. Ia iau whaamanuianga o malawa. Le pulenga e mai seo le au whainga luenga o le leiti o mātou whaonga ina le ne fiafi. Ia whaamanuia la o fio le au nanga le. O mātou te talo ia le atua. Whatasi ma le tele o te talo lilo i o mātou loto malawa. Ia whaia iai lo fina ngalo ai au lava so mātou whatau anau. E ala la mātou te talo te soa wha pelepelo Yesu ke riso le li ilo mātou whaola. Wa mātou wole ma te talo atuai. Amene, amene. O le whaita uina o fionga pa ia le atua ili ne fiafi. O le a maua le tātou tusi whaitau ne fiafi. Ma wai se wha malosi mo tātou mai le tusi o le whenga in fō. Tuse le apostolo Paulo le kalesia i Efeso. Efeso i lona mata upo i wha. Au te whaita uina vaenga muli muli o le mata upo i wha o le tusi lea. Mai le luas fulma le lima. Se ia wha ngata i le tolu fulma le lua.
Tu se l'apostolo Paulo le kalesia i Efeso lona mata upu fa o te faita wina mai le fai upu e luas fun lima se ia fa mai a le faita wina o le mata upu lea fa fonga mai ia fionga pa ia ro tatu utua o le nei ia o tautu ese le pelo ia tautara tala fa maoni taitasi ma le la te tua oi a wā oi tu tino lava i tātou o le tasi i le tasi. A o tau wita aua le anga salai. Aua ne ingoto le la o ita pea o tau. Aua foi nei tu ina atu e o tau se me mau tu wai le ti Apollo. O le nga oi aua ne ito nga oi. A ele leina wha malosi o ia i ngā luenga o na lima i mea ngā. Ia maua e ia se mea e matu i e ua mātitiwa. Aua ne ia luatu se upuleanga ai o outou mutu. Na ole upulele i atia e ai i mea ngā. E tupu ai le lei i e whaalongolongo i ai. Aua foito te whati ngā i le nganga pa ia o le atua. Ua wha mau whailonga i nai outou i ate ia. Se ia o i le aso e whaola i nai. Ia tea ma outou upu whaafiu fiu malama. Male lotoa, male ita, male leo tele, male upu whaleanga, a toa male loto leanga umalawa. A ia o tau whianga le le iai. Ia whe muti muti walea i lo o tau walofa. Ia whe wha maangaloa i o tau. Pāpeo na wha maangaloina o tau ele atua. Ia Yesu Keriso. Pāmanuia le atua i tātou whaitau ma whalongo. I lana fionga pa ia i le nei fiafi. Tu mawatu ia te ia le viinga o le wha manua le wha netanga. Nei se o lava i le wha vau. Amene. O le amaua le matua e ta iala i tātou nei fiafi. I le toe whai upu o le mata upu le wha o le tusi a Paulo ia Efeso. O laina muli muli e fia whata ua i nei fiafi sa moa mai atu lau whafonga. E whaapea lona whaita wina. Ia whe whaamanga loa i o tau. Whaapeo na whaamanga loina o tau e le atua. Ia ke riso. Ia whe whaamanga loa i o tau. Whaapeo na whaamanga loina o tau e le atua. Ia ke riso. Au tua le whaamalosi o le neia fiafi. Ta iala ai i tātou. O le loto whe whaamanga loa ai. E tupu ai le alofa o le isi i le tasi. O le loto whe whaamanga loa ai. E tupu ai le alofa o le isi i le tasi. Malamalama tātou sa moa i le tā upulea. Ua o tātou wa ta ua o Kerisiano e whaitau tusipaia. O le nganga o le neia fiafi. O le toe whaamanatu. O le toe whaailoa. Le mele fina ngalo i le tua ia tātou. O le loto whe whaamanga loa ai. E tupu ai le alofa o le isi i le tasi. Ua tomuli lava le tala noa le apostolo Paulo. I le vaenga leo ana tustu singa i le mataupu e wha i le whape mai. Ia whe whaamanga loa ai o tau. Whapeo na whaamanga loina o tau e le atua. Ia ke riso. E se le manino le tala noa. It's very clear. Le tala noa le apostolo i le kale sia i Efeso. E mawhai ona o whaapea i le neia fiafi. O le isi le aki a toa o le tala noa le apostolo i le kale sia i Efeso.
Ma o lea tawa aia fo I lea o lona tangata atoa. Le tala noi le apostolo. Le Paulo I totonu. Lea ua wha iloa I laina muli muli o le mta upu le wha. O le tusi a Paulo ia Efeso. O lo wha pe mai. Ia fe wha manga loai o tau. Wha pe ona wha manga loina o tau. E le atua ia Yesu. Ia keriso Yesu. O le fatu atoa o le apostolo. Samoa. O le ngaruenga le atua. O le fatu lea o le apostolo. A le aise fe wha manga loai o le isi le tasi. Ta lofa I le tala le lei ma le suafa pele o le atua. A le aise fe wha manga loai o le isi le tasi. O le ale mawhai o na tupu le feanga le lei ai. A le aise fe wha manga loai o le isi le tasi. I le manatu lava I o le apostolo ta lofa. O le ale a tangia fo I le fealo lo fai o le isi I le tasi. O le isi nuu I le isi nuu. O le isi a inga I le isi a inga. Ai maise o tonu o whainga malo male kalesia. O le tala noa, o le wha soa manatu o le au auna e matau I le atua le to wha. O le tua lalo wha toe ina e moe manatu natu. Le utanga ma le wha toa whala inga tatala. Ina ia mapo. Ina ia mapo pea. Ma mau popo. Le ola wha tua le au kerisiano I Efeso. O le wha moe maa lunga. I le wha malo si au le apostolo. Pe ona maa ua I lana tusi. Ia tutusa loto. O tangata I tonu o le kalesia I Efeso. I le whaingofie Efeso. O Efeso se pitonu e whaifo I si whaingta. Wa manino ia ila o whaitau tuspa ia. O le whetau la inga, o le tamau a inga. Le afuaanga le nā. O le tala noa le apostolo. E whalai au e whamalosi tangata o le atua. Ina ia tutusa loto. O ila tau e o talitonu I le atua. Ia sava mali ese mai mawhauwhaunga leanga. Ia awala palapala ma le loto leanga. O mea e atili o na mautua I tonga fiti leanga le ti a Apollo. A ia sava vali me fau. Ia ui ni ala fua whatauina e fau. Ma ia wha ofuina I ofu fau. Wa whaia e fo linga I le atua. I le amio tonu ma le amio le lei e wha mauni. Sa moa malau wha fonga I le nei e fiafi. Tali tonu o mawhatotonga ina fo I tātou. I le whea au tau longo le tala le lei. I so lavo se whale tā puai. I le nei fo yaso. Samoa I Samoa. O atu nuu nei. E mamau. E manatu. Ua ta ape fo ia whatu ati. Ma le tala ua ave. Ma naia le la unga le whaife au. Ma naia le whasoa le whaila unga ma le awa of sosoani. Manatu e whape nā foi le nei a fiafi le whasoa whale nganga. A tonu o le aiai nisi e whape ane, ma naia le whiau o le nei a fiafi. O se upo e mawhai o na o wha matalaina whapea. O lo tala noa e vivi I leo lo momoli le whiau. A ua le vi ia le e ou le whiau. Lea le winga o le mea. A ua tātou te whapea ma naia. Aua. A ia tātou whapeane whawhetai le atua I la upu. E le o le mānaia I le whalongo. A ia fau le loto Samoa e teu matalia ai. Ke riso e vea ma whaola I lo loto. E a fua I le upu a le atua. E le ngata o le fonga. A e o lava fo I leo lo moli le whiau. I ai foi ma o I le neia fiafi.
E au lava o na ola, leo lo momoli le fe au. Sa vali e tusa o winga ma amionga moni o le upu o le atua o lo o mai. O le upu lea lau whaafongafonga sa moe ne fiafi. Leo lo tau whai la apostolo Paulo se i moli tu i loto ma ngango lau kerisiano i Efeso. Au le tau nao na whalongo ai leo sava vari ai. O le whamanatu, o le tau longo longo, o le toe pulu nau na wino loto leo whatua tua i le kalesia. Ina ia sava vari ese mai ala tuai. Ala tuai na ui mai ai le amatanga ona o le valea o lato loto. Ia sava vali ini mea fau e tusa o le upumoni wa o ina ai i lato i ai Yesu ke viso. Ia fe whaamangalo ai o tau. Whapeo na whaamangalo ina o tau e le atua ia ke riso Yesu. Samoa o le fisili mo tātou ne fiafi. Whapei mai lo tātou wola whaamangalo atu. Fisili lava oe ia te oe o te fisili fo iau ia te a. O tātou tau solo musa ea o na whāu au lea lava whaiwa tā ua. Ua tu lima mai e ke riso o tātou te whatino ina pele ai. Whamangalo atu, whamangalo mai. Upumoni sa moa le atunuu. Le atunuu wa ta ua, le atunuu kerisiano. Le atunuu wa ta ua e whamai i le atua sa moa. Tātou te lela lafi lava i se ata o se la au. Tātou te le teu teuru ma fale lava i taimi o le atua. Pei ona iai le neia fiafi. O le tala e whai atu, ua tuputele le fe loto le anga. Upumoni a le sa moa. Ua tuputele le tau whale anga. Ua tuputele le fe lamatai. Tonu anu. Tonu a inga. Whainga malo. Ua o lawa i le tino ke riso. Ua le aise nganga o le wha manga loa. O le upumoni sa moa ne fiafi. Tulou lo ngutu ma le afi. Ua wali uli uli e sa moa le mamanu na mamanu ai tātou e le atua i le amatanga. O sa moa mo le atua. O le atua mo sa moa e whavavau. E tala noa le au au na i le neia fiafi. E tala noa i mea o lo tupu i le aso ma le aso o le ataimi i le ataimi tulou. O lo matua wha tupu la ia pea. Pea, pea lava pea. O le taua o mawhauwhaunga tā lofa ua wha tupu la ia pea. Samoa i Samoa, ma Samoa i atu nuu e mamau. Ua lea tangia ai fōlinga matango fio ke riso. Ua leo atangia ai i atu mai anga, le whātufu nganga whale tua. Le mamanu lea e tala noa ai la apostolo. Ma fua i sea, le ai se loto fe wha manga loai, o le tasi i le isi. Tonu o whainga malo, tonu a inga manu, ua matua le ai lava se nofo le lei. Ua o lava foi tonu o le kalesia, tā lofa ua masofa le wha. Ua tā whea foi pulu i vai le tō wha poto le atua, na ta pulu mama manu ai sa moa i le amatanga. Ua leo toi ai. Sa moa le atunu pele. Sa moa le atunu ue matau mea uma i le tala le lei. Aua ne ngalo lo tātou whasino manga whale nganga. Lea le whasino manga whale nganga. Tau sisi i lou whamai. Lea le whamai sa moa. Sa lo toi au se pepe whatoa whanau mai e leiloa tulou. Whamai le atua. O le atua. O le atua o le upu. O le upu o le atua. O le upu o lo iai le ami o tonu. O le awhionga pai a le atua na te whasino.
O le afionga paia le atua na te tai tai. O le afionga paia le atua na te whātonu tonu folau le sā o Samoa. A o tātou sava varipea i le nei lalo langi le atumau. O isi lea, o isi ia, ala tonu o le atua e mau pōpo ai. E whialo whani ai, e tupu ai le whianga le leia. Ma le muti muti vale o le alofa o le tasi Samoa, i le isi Samoa, o le whewha loai. Ma le tutu e ngā lue whatasi, tasi le lot, tasi le fatu, tasi le tino, e tino e tasi a Keriso, e peo le anava tau tau ave, a le United Methodist Church of Samoa worldwide, united in Christ. O na whātu mawina lea, o manuia o lea tua, i lau a inga, ma lau a inga, ai maise o Samoa atoa. O Keriso la maia, o le ata manino leo lo tātou wola, fe whaamanga loai. I lunga lava o le sa tauro, na ia langa ai ma whape ane, lo utamai. Ia e whaamanga ngalo ina atu ia te ilatou. A wā walatou lei loa, le mea walatou whaia. Ia o tau fe whaamanga loai. Whapeo na whaamanga loina o tau e le atua, ia Keriso, Yesu. O le loto fe whaamanga loa i Samoa, e tupu ai le lofa, o le tasi a inga i le tasi a inga. O le tasi e kalesia i le tasi e kalesia. O le malo, ai maise o tangata nuu ato o malawa. Manuia whaiva matiute masani, whea ngai pēa masi o tātou watunu. I whafo nei, ai maise foi o Samoa nofo tapua i mai. I ainga nuu, ai maise kalesia o ngā rurue, ma au nai i le atua. Manuia to e aso o toe o le sāwalinga, whaihu o le masina a mata o le nei tausanga Samoa. Ia iai manuia o le atua. Ia iai tātou le anganga o le whiwha manga loai. Manuia tātou le tio i le nei fiafi. Manuia Samoa lau whaafonga. Ia tele lava le vi inga i le atua. Ono Yesu. Amene. Ma amene. Le tātou whaiu le pese ua saunia. What
mātou whai ui le talo. O mātou whalongo le tua i la upu le fiafi, ai maise o le alu o lautala le lei so se whatawhai taulanga ni nei aso. O la mātou o lenga wha mole mole, se e tā mawina i o mātou loto o malawa le. Ina ia a vea la upu le tua, o le taiala i a Samoa ato o malawa. O fea lava se tafa o le neila lo langi le li ia o lo ta ape ai lo watunu. Ia tau muli muli ai le mana o lau upu le li ia. Ai o le manuia ma le file mua oe le tuolo mātou ta mā. Le lofa sisi le eso Yesu ke riso le li ilo mātou faola. I le male mafutanga faawa wina ma lou lava nga pa ia. Ma futa ina Samoa ato umai le lalolangi. Nei se o i le fava vau lava. Amene, amene.